morning. اليوم رح نشتغل exercise جديد على ال algebraic expression. Consider the algebraic expression ax equal to x plus 3 square minus x plus 2 square. Factorize ax, solve ax equal to 0, expand and reduce ax, solve the equation ax equal 5. Solution. إذا هون بدنا نعمل factorize ل ax. Okay, we have ax equals 2x plus 3 square minus x plus 2 square. هيدي بتشبه هيدي ال rule a square minus b square equals a minus b a plus b. يعني بدنا نعمل apply لهيدي ال rule. ف 2x plus 3 هي a و x plus 2 b، فصار عندنا إذا a minus b times a plus b. يعني محل ال a بنحط 2x plus 3، محل ال b x plus 2 times محل ال a 2x plus 3، كمان محل ال b اكيد هون plus لانه هيدي plus x plus 2. بنبلش 2x plus 3 minus x minus 2، نضرب هون ب x ب minus وهون ب minus. Okay, 2x plus 3 plus x plus 2، بصير عندنا الجواب x 2x minus x هو x، 3 minus 2 1 يعني plus 1، 2x plus x 3x، و 3 plus 2 هي 5. Okay, فصار عندنا الجواب x plus 1 3x plus 5. هلا عم يقول solve ax equal 0. ناخذ ال factorized form اللي هو x plus 1 3x plus 5 equal to 0، يعني صار عندنا x plus 1 equal to 0 or 3x plus 5 equal to 0، x equals minus 1، 3x equal minus 5. ناخذ ال 5 لبعد ال equal، نقسم هون بثلاثة هون بثلاثة، بيطلع عندنا x equal minus 5 over 3. هلا ثالث part بده expand و reduce ل ax اللي هي 2x plus 3 square minus x plus 2 square. هون عادي بنطبق قاعدة ال a plus b square، يعني اللي هي a square، نحن بنعرف انه a plus b square equals a square plus 2ab plus b square. يلا، فإذا 2x square plus 2ab يعني 2 times 2x times 3 لأنه هيدي a بنعتبرها وهيدي b plus 3 square minus كمان نفس الشيء بنعتبر هيدي a وهيدي b، a square plus 2ab plus b square، يعني x هون x هون 2 هون 2. صار عندنا هون 4x square لأنه 2 square هي 4x square plus 2 times 2 4 times 3 12x plus 9 minus، نفتح bracket، ممنوع ننسى هيدا ال bracket، okay، minus هياها وبنفتح bracket لأنه ال minus لكل ال expression plus 4x plus 4. هلا بصير عندنا 4x square plus 12x plus 9 minus نضربها بالكل. okay، بصير عندنا minus x square minus 4x minus 4 equals 3x square. ليه؟ لأنه 4x square مع x square بننقصهم بيطلع لنا 3x square، بيبقى لنا 12x minus 4x و plus 8x بيبقى 9 مع 4، يعني 9 minus 4 اللي هو 5. Okay، هلا عم يقول solve. part 4، solve ax equals 5. يعني بده بناخذ ال expanded form لانه equal 5 مش equal 0. لو كان ax equal 0 بناخذ ال factorized form لل ax. بما انه هلا عم اشتغل ax equal 5، يعني بدي ال expanded form يعني لل ax. فاذا 3x square plus 8x plus 5، 3 3x square plus 8x plus 5، من هني هو هودي ax equals 5. ف 3x square plus 8x plus 5 minus 5 equal to 0. ناخذ ال 5 لجوا يبقى عندنا 0. فصار عندنا 3x square plus 8x equal to 0. هون شو بدي اعمل؟ بدي اخذ common factor x، 3x plus 8 equal to 0. فإذا صار عندي x equal to 0 or 3x plus 8 is equal to 0. 3x equals minus 8، نقسم ب 3 3، بصير عندنا x equal minus 8 over 3.